Thank you. Ẹdo, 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 Ẹdo hia wa bẹ nene. Ẹdo wa la rre o, Ẹdo hia wa la rre o. Ẹdo hia wa bẹ nene. Wa bọ owiẹ o vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ avan o vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota o vbe ẹvbo ne uwa ye. Dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, zẹvbe ne ẹghẹ khare. Erriọ emwa na do gbọbọ khian ne uwa hia o, ne ima ya si koko, ne ima vbe tọ ọghe Ẹdo. Uzọla ọgbọn a ghi vbe ye na, ẹ i kpẹdẹ ne ogie ha vbọ, ọ ghi winna. Ẹdo hia wa si kẹre o, dan do tọ ọghe Ẹdo, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Hello, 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 hello. I welcome all of us to the program of today. Today is the counseling hour, Edo counseling hour. It's a pastoral counseling hour. Counseling in directive to the word of God. I welcome everyone who has come. I can see some people there in way back at home, and our friends with whom we do this program, nobody has come yet. I hope they will all show up. Okay. Okay, let me start by asking about you and your welfare. I hope we are all okay. You are doing okay. I hope you are well. You are sound in health. I hope your families are doing well. I hope your businesses are going on well. and your individual professional calling. I hope you are making progress. How about our children? Your children? I hope they are well. I also hope they go to school. And the young people, I hope you are making progress in your acquisition of skill in different kinds of vocation. So I'm concerned about the general welfare of everybody. So that is why I ask about you. I would like all of us to be mindful of the time and to utilize the opportunities that God has given unto us. Wa hia, wa bẹdẹ nẹ o, de uwa ma ni ka nẹ uwa ni, de uwa ma, deghẹ egbe rran uwa. Ẹhẹn, emọ vbe amwẹ vbe iran ma, ọdọ vbe emọ vbe iran ma, ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye, de uwa ma. Ẹhẹn, egbe rran uwa hia. Ẹhẹn, da de iwinna nẹ, da deghẹ vbe iwinna, deghẹ ọ vbe khian ẹse. Emwa ne ọ do ẹki, deghẹ ẹki ne khian ẹse. Emwa ne ọ winna arriọba, deghẹ ọ furre rrọọ. Emwa ne ọ vbe mu iwinna obọ iran gbọ, deghẹ iwinna ni ọ vbe khian. Ẹhẹn, a i kakabọ ma ọyọ o. Emọ ni ne gie ivbi esuku, a gha viọ iran ye esuku, wẹ ne iran gha ru emwi. Ẹhẹn, vbene ẹghẹ khare, erhan ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa a ya koko. Ọ vbe ivbi Ẹdo gha tie ebe o, ọ wẹ ne iran ye esuku. Ọmwa ne ọ ma ye esuku, ẹmwẹ ke ne ọ gbẹghe. Emwi ya fẹ ebe a ghi gbẹn hia yi. Ẹhẹn, ọ khẹke na ru ebe o, na ye esuku. Wa gie a kan o, wa viọ emwi ne iran, wa viọ ebe ne iran, wa viọ ukeke ne a ya gbẹnnẹ emwi, wa viọ ne iran, ọ gie hia gba ne iran, ne esuku gha khẹ iran, wa họn a, ẹhẹn, a ya hin iran unu. Ẹdo, ọ gie ima ma oyọ o, vbene a ya ma igba oghe ivbi ima, a ya ma iran ebe. Ẹhẹn, ẹghẹ ibude a ye na o, ọ gie a rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. This is counseling hour. Let us start with a prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty and everlasting God, we are grateful unto thee for giving us this day, for bringing our lives to see this day. We are in another week. It's a week of celebration. So, Lord, we come together to celebrate, to introduce ourselves to the celebration of Mother's Day. We thank you, God, for how you made the world. You made the world their fathers. You made the world their mothers. You made the world their children. You engaged man and woman to continue in the process of procreation, to go and multiply, that there may be many more human beings in the world. Thank you for the extension of your divine power unto humankind. We appreciate it, O God. We thank you, O God. We are grateful. Bless our meeting of today. It's a counseling hour. Bless our counseling hour of today. We are celebrating and we're talking about Mother's Day. We celebrate our mothers. We ask, O God, that you will give us inner insight to the value of things in your creation, so we may appreciate who is who and what you have endowed us to become in this world. Glory to your name, O God, for allowing us to participate in your creation through procreation. We are grateful, O God. Help us to take this seriously and to facilitate it in all humility. Bless our counseling hour today, you know, with your Holy Spirit. Direct us, O God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Erhunmwu ma na rẹn Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ na rhie ima sẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ẹhẹn, vbene ẹghẹ ghi kha, ima vbe rre, ima do ghọghọ avbe iye, iye emwa. Uwẹ sẹ na ya agbọn ne erha gha rrọọ, ne iye gha rrọọ, ne emọ vbe gha rrọọ, vbene u ya mwẹ emwa ni khin, ma i sẹtin fi ẹe werriẹ. Ọ ye ma, ọ ma ghọghọ wẹ, wẹ vbe rhie ima ba, ne ọ gha gu wẹ vbe ya tọn agbọn na, na tọn ẹn khian. Okpia vbe okhuo ẹmwẹ egbe iran vbe biẹlẹ emọ, a gha tọn ẹn khian agbọn na, ne ẹghẹ mwẹ ofomwẹ, uwẹ sẹ Osanobua erha mwa. Ọ ghi rhiẹnrhiẹn te ọ ghi ye ma, ma gha vbe guan kan mwẹ ye ẹre na, eke ne I ye khin vbe ẹdẹ agbọn, lahọ wo gie la ma rhiọn, lahọ wo gie ima tama aro ne ima ya dẹghe ẹre. Iwinwin izin ne u yi ya agbọn na ya dẹghe emwi vbene ọ khẹke ne ọ ye, gie ima gha mwẹ ọnrẹn. Ẹwaẹn ne ọ kẹ emwi rre, gie ima gha mwẹ ọnrẹn. Osanobua ne erha mwa. Ufiangbe do, lahọ rhie iyobọ nẹ do. Ima vbe gua kpao, ima vbe mu sẹ ọre, afiangbe a ghe ọmwa, ima vbe a mwẹ ni, ene ne fu ẹdẹdẹmwẹdẹ. Eni, ena hia ma nọ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, isẹ. Ẹhẹn. Ọbokhian wa nọ rere, ọnii rre owa. Idẹ aro eva vbe tota vbe odọ, ọbokhian. Ihomwa ne ima gba ru, ọtẹn ima Kingsley Ọvasugie, ọbokhian o, ọ wa re okaro ọghọmwa nọ rere nọ. Edo Media Ministry, ministry to the world through the media. Yes. Today we have Edo Pastoral Counseling Hour. Edo Pastoral Counseling Hour. Counseling hour through the Word of God in the mood of pastoral ministry. So we're going to gain and be blessed by the program of today. Amen. Amen. Ibude ọghe Ẹdo. Ibude, ẹghẹ ibude a ye na. Ibude ọghe Ẹdo. Ibude ọghe Ogie Uhunmwu Osa. Ẹhẹn, ibude na rhie ne ọmwa na ye ẹmwẹ Osanobua ya kọ ike. Na miẹn eke na rẹn ototọ emwi ne Osanobua ho na yin hẹ. Emwi hia ne ọ rre agbọn, Osanobua ya yọ ọmwa, ọ ya wọ ọmwa, ne ọ rhie ne ọmwa ọ bun. Ọ khẹke ne ima rẹn ototọ ẹre vbene a la hẹ. I la wẹ ẹre ima guan kan na, ne a na ru ibude. Ẹhẹn, ne ima ghẹ ye afiangbe ne Osa rhie ne ima, ima ghẹ ya fiala sẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ ne Osanobua rhie ne ima, ima ghẹ ya fiala sẹ. Ne ehia mieke na de fiọ ne ima, ọ gha de fiọ nẹ do, isẹ. Ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Uhunmwu Osa, ọ ya bokhian o. Amukun wa tie ihomwa rre o, wa tie iran hia rre o, iran ghi mianmian ghẹ na nọ a. Oko. All right. Let's move on. Probably will take about an hour. Today's topic, celebrating our mothers. Celebrating our mothers. Okay? Today is Wednesday. All right? This week, on Sunday, this coming Sunday, is May 8th. That is the what you call the Mother's Day in America. Mother's Day in America. So Mother's Day is a day for celebrating mothers. To celebrate mothers. We thank God that God made mothers. We thank God that God made fathers. We thank God that God made children. So it's a triangular relationship. Father, mother, children. Put together is what we call family. We thank God for creating family. Even from the very, very week that God created the heavens and the earth, he created family by making man called Adam and made a woman called Eve. And he said they should go and multiply. Therefore shall a man leave his father and mother and cleave unto his wife, and they two shall become one flesh. They are no longer two but one. They shall bear children. And truly, since that time, that day, up to now, families have been raising children and children and children. The children never finish from our world. Amen. So this week, we have a Sunday, particular Sunday set aside in this country, America. It's called Mother's Day. It's a day we set aside to honor mothers, to remember mothers, both those who are alive and those who are dead. We bring them to focus and to talk about their lives and who they are to us and to the world. What amazes me is that when you go in depth to research into the position and who mothers are, there's no end to it. Ooh, really? Yes. There's no end to it. It's such a large field. No wonder all that we do in this world, they started from mothers and fathers. Okay? So it is important we set a day aside to celebrate mothers. It's also important that we set a day aside to celebrate fathers. Just as well as it is important to set a day aside to celebrate children. Father, mother, children put together a family. It is the family that makes this world go round. Okay? It is the family that matters on this earth. We have machineries, we have industrialization, we have civilization, we have economic exploitation, we have this, we have that. Look, all of this start from family. And without family, there is nothing. Nothing to appreciate, nothing to celebrate. Today, I'm very glad that we have discovered and we continue to propagate the fact that mothers are very important in this world. Women are very important in this world. It's from women we have mothers. In fact, all women are mothers. Whether a woman has a child or not, she is a mother, a potential mother. Yes, her body is made intrinsically to have the property of motherhood. Okay? Every woman is a mother. God has endowed every woman with the properties of motherhood. Okay? Every woman can take care of a village. Yeah. Is that so? It is so. God made them so. God equipped them so. God fitted them so. After God made man, Adam, he said, "It is not good for a man to live alone." Then he went on and crafted a woman. He took her from a rib from Adam's side and made the one, fashioned the woman. And that woman continues to be not only a helpmate, he continues to be the hunger of a man. Okay? The woman continues to be the thirst of a man. The woman continues to be the yearning of a man. The woman is inseparable from a man. That is the way God made it. Let us stop deceiving ourselves. Let us stop deceiving ourselves. A man without a woman is in a perpetual thirst and hunger. Not hunger for food, not hunger for water, hunger for that woman whom God made for him. It is like incompleteness to continue in singlehood. That is the way God made it. I didn't make it. So a woman is very important in life. Today we are celebrating women. If you have a woman around you there, tell the woman, "Congratulations. Congratulations, mama. Congratulations, honey. Congratulations, wife. Congratulations, sister. Congratulations, my daughter. Congratulations to all women in the world." God has given you a special place, and that this week is your week. And all this celebration will culminate on Sunday when we go to church and appreciate the women and we will pray for them. Woo! Today's topic, celebrating our mothers. When I say our mothers, I mean all women, those who are alive and those who are gone. Amen. Ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹ na, ọre, wa gie a ghọghọ ẹdẹ iye, wa gie a ghọghọ ẹdẹ iye, ẹdẹ iye, uzọla na, uzọla nọkhua ne ọ dee na, ọre ẹdẹ iye, ọghe iye, ne a ya ghọghọ avbe iye. Ẹhẹn, akhuẹ Thursday, akhuẹ Friday, uni Saturday, usiẹn ọre ẹdẹ ọghe iye vbe America vbe edian na. Wa ghẹ ọre vbe Nigeria o, sokpan ẹre nọ vbe America vbe edian na, ẹdẹ ọghe iye. Ẹdẹ na rhie otọ ne a ya ghọghọ avbe iye, ne a ya tie Osanobua vbene ọ ya ye avbe iye. Osanobua ye iye, ọ na vbe ye erha, rhunmwuda iye emọ. Erha iye emọ, ọnii ọre ẹgbẹ. Osanobua ye ẹgbẹ, deghẹ ẹgbẹ erha agbọn na, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ gha rrọọ. Wẹ gbe ta, deghẹ ẹgbẹ erha agbọn na, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ gha rrọọ. Agbogbo, agbogbo, aduẹki o, akhuigho o, uwu ẹgbẹ ọ ke zọ ladian. Ẹgbẹ ogiete, ọ ra desẹ, ọ wu mota mu hia fẹ. Akpọ Osanobua ma hia mwẹ ẹgbẹ, a mwẹ erha mwẹ ye, ma i ma ya sa agbọn na. Ke etẹn ke hia, ẹgbẹ nọkhua nọ, a mu ẹgbẹ fua. A mu ẹgbẹ fua, a biẹ ẹgbẹ ghe okhiẹ. A biẹ ẹgbẹ ghe okhiẹ. Evba ni ọ ye otọ ne ima hia na rre. Evba ni ọ ye otọ ọghe ẹvbo. Evba ni ọ ye otọ ọghe agbọn. U yọ Osanobua ne u da zẹ. Yan tobọ mu ẹgbọ, a sẹtin ya ẹre wa. Agbọn ne ẹgbẹ ye, agbọn ni kulo. Erriọ nọ. Uwu ẹgbẹ ma hia kherhe. Uwẹ ẹgbẹe ne a na miẹn erha na miẹn iye, eke ne iye ye vbọ, a i sẹtin rhan otọ ẹre. Osanobua ọ ye okhuo. Okhuo ya fẹ ọre iye. Ke okhuo ne ọ biẹ o, ke okhuo ne ọ ma biẹ o, iye ẹre okhuo ya khin. Vbene Osanobua ya ye iran, emwi ne ọ ye okhuo iye ọre uwu egbe. Ikhuo ya fẹ nọ, emwi ne ọ ye okhuo khin iye ọre uwu egbe. Emwi ne ọ ye okpia khin baba erha ọre uwu egbe. Vbene Osanobua ye ẹre nọ, Osanobua mwamwa rẹn, uyọ ọghe Osanobua, ekpọnmwẹ ọghe Osanobua, urhomwẹ ọghe Osanobua, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Okiekie u na miẹn okhuo, u rhie ọghọ nẹ, u rhie rhunmwuda vbo, akpa ọghe iye ọguẹ. Eke ne iye khian vbe agbọn, emwi ọvbehe rrọọ ne a ya zọ ẹre. Ukpo ne Osanobua mu ne iye, emwi ọvbehe rrọọ ne a ya zọ ẹre, ne ọ de fiọ, igho sẹtin, ihuan sẹtin, ẹfe sẹtin, iwegbe sẹtin. Iye. Ikhuo hia ọre iye, ọvbokhan ne ọ re nọwanrẹn ne ọ re iye ya khin. Ima khian gọn gie ọghe iye vbe usiẹn na ghọghọ iran hia fẹfẹfẹ, ikhuo hia nọ. Ke ne ọ rre agbọn, ke ne ọ gberra. Ni rre agbọn ma i tian iran, ni vbe rre ẹrinmwi, eke ne iran ghi gha ye emwi ne ebu ebu ne iran ye, a vbe tian iran. Rhunmwuda iwinna ne iran winna vbe agbọn na, ọ zẹghe agbọn na rre eke ne ọ ye na, ọ fuọn agbọn na khian na, ọ suọ ọmwa ya khian na. Ma miẹn obọ ne iran. Uyọ Osanobua ne ọ ye iye, ne ọ ye okhuo. Rhunmwuda irẹn wẹ ne agbọn na khian ne ẹghẹ mwẹ fo mwẹ. Emwa ni Osanobua rhie ye ẹmwẹ agbọn na. A na miẹn okpia okhuo a rẹn egbe ye ẹmwẹ ya biẹlẹ, emu dọgbe a gbọn agbọn. Ma miẹn, Osanobua, emwi kpọlọ gbe a sẹtin gualọ ototọ ẹre. Emwi ne Osanobua ye iye kha vbe agbọn, a i rẹn fo. Ma ya wẹ ebe na wẹ na gualọ ototọ ẹre, ma na miẹn wẹ, a i rẹn fo. A tie ẹre fo. Emwi ne iye khin vbe agbọn na, uyọ Osanobua. Iye ya fẹ wa tota o. Wa ya fẹ vbene ima ya tota o, ikpia ya fẹ wa khama iye wẹ ọ bugie. Khama iye, iye ọ bugie. Khama iye ne ọ biẹ ọ bugie iye. Khama ọvbokhan ruẹn ne ọ vbe iye, khama ọ bugie ọvbokhan ruẹn. Khama ọse ruẹ ne okhuo, ọ bugie ọse ruẹ. Khama ọtuẹn ruẹ ne okhuo, ọ bugie ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne okhuo, wẹ ọ bugie. Khama igbakhia ruẹn ne okhuo, wẹ ọ bugie khian. Emwi ne iran khin, ẹ iran khin. Umwẹ rre uwọnmwẹ ẹrhiẹnrhiẹ, erriọ emwi ye ye vbe agbọn na, a ye ye vbe agbọn na, a gha ẹre egbe. Ẹdo, wa bo khian o. Gbobọ ne gbe uwa. Gbobọ ne gbe uwa. Uyọ Osanobua. Avbe etima ni ghi vbe rre. Wa bo khian o. Wa ghẹ o. Happy Mother's Day to all women. Sunday is Mother's Day. So from today on, we are saying every day, Happy Mother's Day to all women. It's a day set aside in the whole year for their celebration. Let them dress up, give them good food to eat, embrace them, because God has given them a special position. Happy Mother's Day. Amen. Ikhuo hia, wa hia, wa be ẹdẹ iye o. Ikhuo hia ne ọ rre agbọn, wa hia, ọ be ẹdẹ iye. Ma kpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ agbọn uwa hia o. Ikhuo hia fẹ a khare, wa be ẹdẹ iye. Usiẹn na, usiẹn ma ya gọn gie ẹre fo, ma ya ghọghọ uwa fo vbe esọsi. Ẹdẹ uwa nọ, ẹghẹ uwa nọ. Wa ya fẹ ne Osanobua vbe rhie ẹghẹ na ne uhunmwu vbe sẹ ẹdẹ nẹ, wa hia be ẹdẹ iye. Erriọ vbe nọ ne usiẹn, a vbe sẹ esọsi. Wa hia ne uhunmwu vbe sẹ, wa hia be ẹdẹ iye. Ẹhẹn, te uwa hia o, ma ni obọ ne uwa o. God's word for today. Let us look at God's word for today. God's word for today in John chapter 19, 26 to 27. That's where we find God's word for today. Look at it. In the middle of it, it said, "Woman, behold your son. Son, Behold your mother. Even in the Bible, Jesus Christ, he gave attention to his mother. Even on the day of crucifixion, he was already on the cross. He saw his mother and other women crying. Mary Magdalene, his mother Mary, and another mother called Mary Magdalene, another mother, woman called Salome, and others. They were crying, they were weeping. Jesus saw their anguish. But that's not all. He recognized them. And he told his brother John, he said, he talked to his mother. He said, "Look, behold your son. Look at your son. Take care of your son." And to his brother, he said, "Son, behold your mother." Told his mother to take care of her son, and told the son to take care of the mother. The Bible tells us that the moment Jesus gave that charge to John, his brother, the Bible tells us that from that time on, John took the mother to the house. John took the mother to his house. From that hour, that disciple took her into his own house. You see, from that hour, he took his mother to his own house to take care of his mother. At Jesus' command, at Jesus' word. Look, listen, we will obey God and obey God unto the end. We can build factories, manufacturing factories. We can build armament. We can build dams. We can create life in the atmosphere. We can travel to the moon. We can create institutions and whatnot. We can create mysterious technological gadgets, even armament. That is good, oh. Bravo, humankind, you tried. But we cannot relegate our duty of taking care of our mothers. Ooh! That is number one. Whether it is day of celebration, whether it is day of ceremony, whether it is the day of attainment, whether it is the day of graduation, whether it is the day of swearing in, or a day of election, or whatever, whatever, whatever. We are commissioned to take care of our mothers. Oko, yes. Jesus said it. And because Jesus said it, it is right. And John, his brother, obeyed the words of Jesus. At that moment on, John took his mother to his own house. And he took his mother to his own house to take care of her. We are all called to take our mothers to our houses. Oko, do you hear these words? Everybody, we have a responsibility to take our mothers to our homes to take care of them. Whether we live in the 21st story building, in skyscraper, whether we live in a hut, whether we live in a hole, we have the responsibility to take our mothers to where we live, to take care of them. Where we eat, that's where they shall eat. Where we dress up, that is where they shall dress up. Our mothers are to be honored unto eternity. When we say mother, we mean women. They are to be honored and provided for and hailed and adored and loved and taken care of. This is God's command. They are the natural and divine instruments of propagation or prolongation of humankind. John obeyed, and you need to obey. Go and take your mother wherever your mother is and take her to your house. Stop giving excuses. This is the word of God. And you've got to obey the word of the Lord. No matter who you are, take care of your mother. That is what the Bible says today. Mother takes care of their children, don't they? Yes, we will see it very soon. And then we ought to take care of mothers also. They have their turn. After they have given us birth, and they carried us 9 months in their womb, and they carried us 3 years in their arms, and they get us baptized and confirmed, and they send us to school, and they cook for us, and they give us bath every day, and they provide clothes for us, and we grow up, and we become taller than them, and we go to university, or go to college of education, or we establish industries and so on. We need to back down, come down home to take care of our mothers. This is God's command. Whosoever neglects his mother has disobeyed God. If you have neglected your mother, you need to confess it today. If your mother is not alive, confess that sin, that negligence, that neglect. Confess it to God. If your mother is still alive, you go and meet her and tell her you're sorry that you broke God's law. Jesus said you should go, come and take care of her. And do it. Do it effectively. Do it religiously. Go do it earnestly. Do it honestly. Your mother should be fed before you are fed. Your mother should be clothed before you are clothed. Okay? Yes, sir! And if you didn't do it when she was alive, confess unto God and ask for forgiveness. And from now on, take care of all women that are in your life. Women, whether it's your wife or your sister or your aunt, take care of them all. This is God's will. Ẹmwẹ Osa ọghe ẹdẹnẹ, ẹmwẹ ọghe Osa ọghe ẹdẹnẹ, ibude ne ima ru ẹre na, ẹmwẹ ọghe Osa ọ ke la ladian, ughẹ ẹre. Iye, ghe ọmọ o, ọmọ ghe iye o. Ọre ebe Jọn, ohuan ọkpa ẹre vbe ogie, uvbi ehan yan gie, asẹ uvbi iran yan gie. Evba ni Jesu na kha wẹẹ, iye ghe ọmọ, ọ na yan obọ da ọtiọnrẹn ne iran gba ro vbe iye. Iye ghe ọmọ, gba ro ghe ọmọ. Ọ na vbe khama iye, ọ na vbe khama ọmọ, ọmọ o, gba ro ghe iye, ghe iye. Ọ wẹ ne iye gba ro ghe ọmọ, ne ọmọ gba ro ghe iye. Iye gba ro ghe ọmọ nẹ, oghe nọ a. Ọ rọnmwẹ ọdọ, iye ke iye hia ne ọ rọnmwẹ ọdọ. Ọ na hanmwa, ke gberra ẹre, uki hin ọ ya mu ọmọ uwu ẹko. Ọ gha biẹ ọmọ nẹ, ọ gba ro ghe ọmọ, ọ khu ọmọ rhie evbare nẹ, ọ mu ẹwẹn nẹ, yọ unu. Ọ gba ro ghe, ọ la uwọnmwẹ nẹ, ọ la evbare nẹ, ọ tie iyan nẹ, ọ tie ọghẹdẹ nẹ. Ọ do sẹ nọ khian, ọ do a khian, ọ do a wia ye sukuu, ọ ye vbe hia de sukuu, ọmọ ni do wan, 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 wan. Ikpẹ eha ho, ẹ ọmọ ya, iye ya mu ọmọ vbe obọ. Ọ na do tie ọmọ ne ọ mwẹ vbe obọ, ọ mu obọ. Ikpẹ eha ho, iye ya rhie evbare ye ọmọ unu. Ne ọmọ mieke na wan, ọ do wan rre, ọ do gha rrie sukuu, ọ do wan rre, ọ do tan sẹ iye, ọ do tan sẹ erha. Obọ iye ẹre nọ. Iye ọ winna iwinna ni. Ebe na wẹ na, Jesu na khama ọtiọnrẹn wẹ, gba aro ye. Obọ ne ọ wa ta ẹmwẹ ni, Bible tama ima wẹ, ọ i wa ta ẹmwẹ ni, ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, awẹ ọkpa ni, erhuanegbe ni na wa rhie iye la owa ẹre, ọ na gba aro vbe ẹre. Ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, erhuanegbe ni wa kpa, ọ na rhie iye, iye gele a rrie owa na gba aro vbe ẹre. Jesu wẹ ne ima gba aro ghe iye ima. Jesu wẹ ne ima rhie iye a rrie owa. Iye Jesu wẹ ne ima do ukpọn iye ẹkun. Iye Jesu wẹ ne ima sa amẹ ne iye wọn. Jesu wẹ ne ima le evbare rhie ne iye. Osanobua tae. Uma wẹ, ọni uma hẹn Osanobua ru. Ọ tae, uma wẹ ne Osanobua wẹ ne u ru. De emwa eso rrọọ ne ọ ru okhọ, ọ ma ru emwi ne Osanobua wẹ ne ọ ru, ọ gha khian ne u ya miẹn kue. Deghẹ u ma ru ẹre, ma gba ọ ghi yu ẹghẹ ọna rre agbọn, deghẹ ghi rre agbọn, u ya miẹn kue ban Osanobua wẹ okhọ. Emwi ne ọ wẹ ne u ru, gba ọ ghi ye, u ma ru. Uko! Deghẹ iyuẹ ye rre agbọn, u vbe bu ọ ya khama rẹn wẹ iye, iye. I do miẹn kue wẹ, I ma gba ọghe wẹ sẹ, rhunmwuda ebe ne uwa rẹn kha Osanobua tae, wẹ ne ọmọ ya gba ọghe iye. Kọma I te rre do gba ọghe wẹ na. Wa ne ọ rhie iye uwa ye hire, wa rhie uwa rrie owa eke ne uwa ye. Degedege, iseyan gie iso ye, rhie iyuẹ a khian. Deghẹ owa otọ ye, rhie iyuẹ a khian. Deghẹ ẹgbima ẹ u ye, rhie iyuẹ a rrie evba. Eke ne uwẹ rhirhi gha ye, u rhie iyuẹ a khian. Rhunmwuda vbe owa eke ne agbọn na ma wẹ ọ wa ma iyuẹ. Ẹ i ye na yan gbe. Eke wẹ na rhie evbare, ẹ i iyuẹ na re. Eke ne u na rhuan ukpọn ne mose, evba ne iyuẹ na rhuan. Uwa do ukpọn ne egbe odẹ ne iyuẹ. Vbene odẹ ne ọvbokhan ruẹ vbe odẹ ne iyuẹ. Vbene odẹ ne ivbi ruẹ vbe odẹ ne iyuẹ. Ọ rhuan o, ọ yọ o, odẹ nẹ. Wẹ ne hia rẹpẹt vbe adọlẹ, ọ wẹ vbe ọ i yẹ rrie, wẹ dẹ nẹ, wẹ dẹ nẹ, ọkhọ ọ rhuan, ọkhọ ma rhuan, wẹ do ukpọn ne iyuẹ. Erriọ Bible khare, erriọ Bible khare, ọmwa hia fẹ nọ o. Ọmwa ke ọmwa ne ọ rhirhi a khin. Ye ọghọ ne iye, gba aro ghe iye, ye evbare ne iye, do ukpọn ne iye, tẹte iye. Ẹghẹ rrọọ ne iye na gba aro, Bible ta wẹ, ọmọ gba aro ghe iye, ọ wẹ iye gba aro ghe ọmọ, ọmọ gba aro ghe iye. Iye ghẹ gba aro ghe ọmọ nẹ, ọmọ do gba aro ghe iye. Ọ mu ru vbe rre evba. Ẹmwẹ ne ima ban de fiọ. Ẹmwẹ ne ebe ne ọ wanrẹn ta, I tama uwa o. Ma fian ba ẹre. Ya gba aro ghe iyuẹ. Iyuẹ, iyuẹ. Ne ghi mwẹ ye, gba aro ghe okhuo ne u rhirhi miẹn. Okhuo ne u ye wa nọ, gba aro ghe ẹre. Ọtẹn ne okhuo nọ, gba aro ghe ẹre. Ọtẹn iwẹ ne okhuo nọ, gba aro ghe ẹre. Ọtẹn na ne okhuo nọ, gba aro ghe ẹre. Iwẹ ne ikhuo, gba aro ghe iran. Vbene Osanobua ya ya agbọn, obi ikhuo ẹguẹ, ifie, ẹguẹ, obi ikhuo ẹguẹ, egua, obi ikhuo ẹguẹ, egbọ, obi ikhuo mu ughanmwa. Emwi ne iran mwẹ, iran mwẹ ọka, iran mwẹ ugi, iran mwẹ ihiẹn, iran mwẹ ekhue. Ẹ iran vbe ya gba ọghe ẹgbẹ, ọna ghi iran hia fẹ. A i vbe gba ọghe iran, a ghẹ fi iran fi ọkhẹn gua. Ẹ na gha miẹn iran mwẹ ne iran ye vbọ, iran wa mwẹ ne iran ye vbọ, a disẹ levba agbọn, ẹ okhuo ye. Ke okpia, ke okhuo ne okpia rrie ye owa o, ke okhuo ne ọ ye okpia o, ke okhuo ne ọ ye, de na vbe ye biẹ, a disẹ levba agbọn, ẹ i khuo ye, ẹ i khuo ye, ẹ i khuo ye. A kha rrie iran na do a si ẹkoko yi, u ma vbe agbọn na. A kha rrie iran na vbe miẹn gha, u ma vbe agbọn na. A kha rrie iran na miẹn erhunmwu ne ọ sẹ ọmwa vbe agbọn na. A kha rrie iran na gidi o na ya ma vbe agbọn na. Wẹ ghẹ fi werriẹ, wọ rẹn, ọ wọrri. Wẹ ghẹ fi werriẹ, wọ rẹn. Ẹgba ọghe iyuẹ. Let us define a mother. Who is a mother? A mother is a woman who gives birth to children or to a child. A mother is a woman who gives birth to a child. It is through a mother that all children came into this world. Yes, sir. Or who has the responsibility of physical and emotional care of specific children? Apart from giving birth to children, any woman who has the responsibility of physical and emotional care of specific children is a mother. So you see, it is not only a biological mother that is a mother. There are other women who are mothers. They take care, physical care, emotional care of other children. Whatever children, specific children, they may be school children, they may be orphanage children, they may be church children, they may be family children, they may be societal children, they may be community children. They are children. Whoever takes care of them, physically or emotionally, that is their mother. So you see, there are many people who are mothers, even though they didn't give birth to those children. As a matter of fact, in the villages where we were born, where I was born, where many people were born, mothers took care of children who are not even their own children, who are not even their biological children. When mothers had cake to share, akara, they gave to their children and they gave to other children. When mothers bought a tennis ball which children play, ball, football, which children play, they bought a ball for their children, they bought for the children in the community to play. In those days, when mothers gave groundnuts, peanuts to their children, they gave more than their children can eat so that other children can share. All women who are taking care of children anywhere in the world, they are their mothers. I will thank God for such women. We have some such women among teachers. We have some such women among nurses. We have some such women among doctors. We have some such women among pastors and pastors' wives. We have some such women among church leaders. We have some such children, such women among missionaries. I here, sitting here, talking now. Missionary women, they contributed to my well-being, physical and emotional. They did. And thank God, give God the glory. Today I remember my mother, Mrs. Barbara Donaldson. God bless her. She's still alive in Mississippi. God bless her. She contributed to my life like a mother. My education, my physical being, my well-being. Yes. I remember other mothers, I cannot name them. There are too many to name, who contributed to my well-being. They are my mothers. I'm sure there are some of you who are in the same category like me. You can name those who have been your mother one way or another. Gha ọre iye, gha ọre iye. Iye ọre okhuo ne ọ biẹ ọmọ. Ọnii okaro. Iye okhuo ne ọ biẹ ọmọ. Ne ọ biẹ ọmọ, uki na gberra ẹre, uki hiẹn, ọ na mu si ẹko khian, ọmọ rre uwẹ ẹre. Ọ ghi biẹ ọmọ nẹ, ọ na gba ọghọ ọmọ ni o. Ukpe eha ọ ya mu ọmọ ni, ọmọ obọ ni do tie ọmọ obọ. Ukpe eha. Ọ ya lu iran ye unu, ọ ya khuọ ẹre, ọ ya gba ọghọ ẹre, ọ ya ye ukpọn ne ọ mose. Ọmọ ni ke do wan, a ke do miẹn ghe te ọ ghi khian, a ke do miẹn ghe te ọ ghi ye sukuu. Ehia fẹ ke ne ọ ye, iye ọ na ye vbe a gba ọghọ ẹre khian. Ọnii owo. Ne ukpogieva, okhuo ne ọ mwẹ iwinna ukoko ọmọ, ọghe egbe kevbe orhiọn ne emọ eso. Okhuo ne ọ mwẹ iwinna ukoko ọmọ, ọ ghe egbe kevbe orhiọn ne emọ eso. Ọ ta na okhuo ne ọ biẹ ọmọ. A wẹ te ọ ma biẹ ọmọ, ikhuo ne ọ ghi mwẹ erhiọn ghe ukoko ọmọ, ighẹ emọ eso vbe eke, egbe ne ọ ghe orhiọn ne ọ gba oghian, iye ọmọ ni vbe rhunmwu. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹ i ye ne ọ wa biẹ ọmọ, ne ọ yan egbe biẹ ọmọ ọkpa, ẹ i ye, ẹ o, ẹ rriọ. Okhuo ke okhuo ne ọ ghi gba ọghe emọ vbe he, ọ gba ọghe egbe iran, ọ gba ọghe erhiọn iran, ne iran wan, ne iran miẹn eke na khian ọmwa si. Iye vbe nọ. A wẹ iye eva ẹre ọ rre ẹvbo. Gelegele, ẹghẹ ima na wan dee, ima do miẹn wẹẹ, avbe iye ne ọ wa biẹlẹ ima, ẹ ọ ghi ima ọkpa iran wa ru, ẹ i ima ọkpa iran wa gba ọghe. Iran wa gba ọghe emọ ne ọ ghi iran hiehie. Erriọ gele ye, ehẹn, iye gele vbe rrọọ vberriọ, ọ wa rrọọ. Ọ wa rrọọ. Iye a zi sa wẹ ne ima, ọ zẹ ne ima, ọ wẹ ma vbe fian ọse ima, ọtẹn ima. Iye a de emwi ọkpa ne ima, ọ vbe gie ẹgba vbe eva. Ne avbe ya gha rre emọ, ya sẹ egbe ka na re na, iye a dẹ kẹkẹ rre, ẹ wa do okpọ ọkpa, a wa, ẹ rrie okpọ ọkpa, ẹ o. Ọ je sẹ eva sẹ eha. Ma ghẹ, ọ ma ghẹ, eya ghẹ vun ma, but avbe mẹ ya gha nẹ, avbe ọse ima kevbe avbe ọtẹn ima. Iye, ne ọ ghi gba ọghe emọ ke emọ, iye vbe nọ. Wa miẹn ra? Emwi ne ima miẹn vbe obọ ima vbe iye ima, wa gie ima mu fua o. Agbọn ne ọ maa, agbọn ghi yo ne ọ maa, ne agbọn na ya maa, wa gie ima mu fua o. Vbene a miẹn ọmọ ne iye ọmwa ne ọ wa biẹ ọmwa, I gha vbe miẹn iye ọmwa ne ọ ma biẹ ọmwa, sokpan iye vbe nọ. Vbene imẹ rre emwa, a vbe ikhuo, ọ vbe ya iye ne imẹ, vbe agbọn, adagbọn imẹ na. A vbe ikhuo. Iye na kha na miẹn eso vbe etisa, ọ ma mwẹ vbe sukuru. Ọ wa vbe iye, lare mwẹ do rhie ikọbọ, ya disa wẹ. Lare mwẹ do rhie ikọbọ, ya dẹ eka. I wa lare o, wa re, ọ de, itọ na wa ya dẹ izẹ ne uwa gha re. Iye ẹre iran ni vbe khin. A vbe miẹn iye vbe nurse vbe hospital, a miẹn iye vbe avbe ọbo, that is doctor, a miẹn iye vbe ṣọọṣi, iye iko, ne ọ gba ghe emọ hia. A vbe miẹn iye vbe obọ avbe ebo ni ke ẹvbo ebo rre do gba egbe mu ṣọọṣi gbe ẹvbo ima. Usun ne ọ miẹn iye vbe obọ ni, ẹ i mẹ khin, mẹ ne ọ guan na. Vbe avbe ebo ni ke ẹvbo ọvbehe rre ne ma ẹdẹ do yeye. Ne ẹdẹ emwa ne khu yeye. Mẹ vbe miẹn iye vbe uwu iran. Iye mẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre, Doctor Barbara Donaldson, ọ ye rre agbọn. Ọ i khian ma ghẹghẹghẹ. Ne ọ vbe rhie igho mẹ ya ye sukuru, ne ọ rhie igho mẹ ya dẹ ẹwu, ne ọ vbe rhie igho mẹ ya dẹ evbare, vbe I rre ọvbokhan, vbe I rre sukuru. Iye vbe nọ ne imẹ, ẹ vbe yan ọkpa o, iye vbe nọ, iye vbe ikhuo ọvbehe ne uwa vbe gba oghe mwẹ, sẹtin te ya, ẹ i te, iye ho ni te ta, na do miẹn ima i te ni kẹ hia ba ẹre. Ivbi Ẹdo ọghe ọmwa, ne ọghe ọmwa. Kevbe eso na vbe ivbi Ẹdo, iran wa vbe gba oghe mwẹ zẹ vbene iye gba oghe ọmwa. Ekene iran rhirhi gha ye ne ọ rre emwi ebuebu ne ọ rre agbọn, Osanobua ọ fiangbe iran. Wẹ vbe gha ye, emwi ne ima miẹn vbe obọ erha ima vbe iye ima ẹre na khin, wa gie ima mu fua. Ne a ya dọlọ agbọn yi, ne agbọn ya do, ọ do vuọn. Ma miẹn eke na gha mwẹ ọghọghọ, ne ọghọghọ ma miẹn eke na gha kpọlọ. Ẹdo, emwi ne ọ maa ni wa ya mianmian. Nana wẹ a rre, a rre, a rre, a rre, a rre, eni a kha. Nana rre evbare etiọnrẹn ọmọ ọmwa vbe, ọni a rre ọghe ọmwa. Nana de ka nọ gba emọ hia obọ, ke ne a biẹ, ke ne a ma biẹ, ọni a rre na kha. Let's just qualify it. A good mother. A good mother. We have some characteristics here to show who a good mother is. Number one, a good mother is nurturing. Nurturing means a good mother likes to give something to children to eat, to nurture, for them to grow. Number two, a good mother provides for children. Provide for children. When children need something, they run home to tell their mother and their father. For the most part, it's the mother who will listen carefully and carry the message to the father. And the mother will go around looking for how to meet the needs of a child. Whether it's school uniform o, or it is a textbook to buy o, or exercise book to buy o, or a pen and pencil. Sometimes the mother provide and they get lost. The child will come back to tell the mother. They provide food. When the child is hungry, who does he run to? The mother. And tells the mother, "Mommy, I'm hungry." It's the mother. A good mother provides for her children. Three, a good mother cares for family and friends. A good mother cares for family and friends. A good mother thinks about the whole family and provides for the whole family, cooks for the whole family, find water for the whole family. Yes, and even friends. A good mother is the mother who allow her children to have friends and look forward to the well-being of those children or those family people. A good mother allows the husband to have friends to come into the house, even to eat with him or her. A good mother. Number four, a good mother takes child's well-being seriously. A good mother takes child well-being seriously. A good mother looks at the well-being of her children and takes them seriously so that they will be good in everything, physically, emotionally, spiritually, and otherwise. That's a good mother. And it takes it seriously. When a child, a young man is not feeling good, it is the mother who notices first. And we ask, "What's the matter? What's the problem? Can I help you?" Five, a good mother teaches by example. Teaches by example. A good mother teaches her children to do work, to wake up on time, to go to bed on time, to sleep well, to eat well, to take a bath properly, to greet people well, to pray. All those things a good mother teaches her children. But she does so more by her example. She doesn't tell her children one thing and do another. No. No. What she says, she does it herself. By good example. Oh! A good mother provides security. Provides security. If a child sees danger, he runs to the mother. And the mother will evaluate the situation, know whether it is really dangerous or not. If there is no danger, he will tell the child, "There's nothing there. No, don't worry, there's nothing there. It won't hurt you." Then the child will have confidence and will go further. If there is danger in it, mother will tell the child, "Don't go there. Don't go there. Such and such a place is not good. Or such and such a company is bad company." He cares about the child's security. And you better trust the mother's words. Huh? Seven, a good mother is supportive. Is supportive. Whatever a child wants to do, a young man or young lady wants to do, a good mother will support. Want to be an athlete, a good mother will support. And will clap on the chun. Yeah. You know, up to the time a young man will find a wife or a young lady will find a husband, the good mother will support them until they get there. Graduate from school, the good mother will support them to get there. Supportive. It's not discouraging the people and cursing people and neglecting people and abusing people. No, that is not a good mother. A good mother is firm with actions, has firm actions. Firm. When she says yes, it is yes. When she says no, it is no. You better go by her word. When she says, "Don't do that thing," you better obey. Because if you do it, she's going to tell you to your face that you cannot do that thing. She will point at your nose and tell you to stop doing that thing or tell you to stop going there. She will tell you to listen to her, because she's your mother. And it is true. She's firm because she doesn't want you to be destroyed before her face. Iye ne ọ ma, iye ne ọ ma, ọ mwẹ ne a ya rẹn iye ne ọ ma. Ne okaro, ukoko ọmọ, ukoko ọmọ, iye ne ọ ma te ọ koko ọmọ, ọ koko ọmọ, ọ emwi ne ọmọ gha re, emwi ne ọmọ gha da, amẹ ne ọ ya khuẹ, emwi ne ọ gha yọ, ukoko ọmọ, ukoko ọmọ, ẹdẹgbegbe wa nọ. Ẹbi zugba ma wẹ a khian ye evba ya khian ma, a miẹn iye ne ọ te nọ tọ ni, iye ne ọ ma te gbo ni. Ukpogieva, ọ rhie emwi ne emọ, ọ rhie emwi ne emọ, emọ a gualọ emwi kemwi, iye iran bu. Iye iran bu, iye, I ma miẹn pen ya gbẹn emwi. Iye, I ma miẹn nene emwi ya kpako. Iye, nene igbansu ghi yan wẹ o. Iye, oni wa fi o. Iye ọ rhie ukpọn nẹ, iye ọ de pen nẹ, iye ọ de bata yọ wẹ, iye nọ. Iye ọ rhie emwi ne emọ, iye nọ. Ugbẹn so, obọ iye ma gba ẹre ya tama baba. Iye ọ ka họn, baba ke họn. Baba vbe wẹ obọ iye ọ vbe last gbe ọmọ. Ugbẹn so baba ru emwi eso, ọmọ, emọ vbe aro iye ọkpa wa wẹ, ọ gha ghọghọ, ọ gha ghọghọ, ọ gha ghọghọ lele iye. Iye vbe khama wẹ ya tama baba, ya kpọnmwẹ baba. Nokieha, iye ọ gba oghe ẹgbẹe kevbe ọse. Iye ne ọ ma, ọ gba oghe ẹgbẹe kevbe ọse. Irẹn levba ne ẹgbẹe rae, da sẹ egbe ọse ne ọmwa rhie ko rre. Ọ sẹ ne okpia nọ, ọ sẹ ne okhuo nọ, ọ sẹ baba nọ, ọ sẹ emọ nọ, iye ọ gba oghe hia. Iye ne ọ ma ọ gba oghe hia. O, ukpogisẹn. Uyinmwẹ esi ọ ya ma emọ emwi. Uyinmwẹ esi ọ ya ma emọ emwi. Uyinmwẹ ne ọ ma, iye ọ rhie ma emọ ne emọ ya rẹn emwi na ru. Iye te ẹmwẹ ọkpa wẹ enian wẹ ne ọ vbe ya ru ọvbehe ughan ẹo. Iye wẹ ne a rha, rẹn vbe rha. Iye wẹ ne a to oghe, rẹn vbe to oghe. Uyinmwẹ esi ni, rẹn i ka muẹn yọ. Ivbi ẹre ghi dẹghẹ vbe egbe ẹre. Vbene irẹn tae, erriọ wẹ. He! Iye ne ọ ma, ọ ye ugue gue emọ. Iye ne ọ ma, ọ ye ugue gue emọ. Iye ne ọ ma te ọ ye ugue gue emọ. Ẹ sẹ emọ a ne iran de ye ọlọghọmwa. A ne ọlọghọmwa do sobọ vbe iran, iran kue o. Ọ ye ugue gue emọ. Vbene emwi dan khian na seke ne iran ye. Vbene emọ na ya gbe obọ ye ọlẹghẹlẹghẹ. Ọ ye ugue gue iran. I ma yọ ni ka ghe dọ, ọ mu ugue ne iran vbe iran ru emwi dan. Ẹo, ẹ rriọ. Iye rẹn emwi ne ọ tọn, ẹ i kue ne ọmọ ye obọ yọ. Iye rẹn ke ne ọ kan vbe ẹvbo, vbe igie emwi, vbe do gie asọn ye. Iye ọ khama emọ ne iran ladian vbe ogiasọn. Rhunmwuda asọn mwẹ urhirhi. Iye ọ ye ugue ne ọ ma gue emọ. He! Iye ọ rhie iyobọ ne emọ. Iye ọ rhie iyobọ ne emọ. Ẹ i mwẹ hia emọ sẹtin ru. Iye ọ rhie iyobọ ne iran. Ọ rhie iyobọ ne iran. Irunmwu na gbẹn nọ, ọ mudia vbọ, vbene iran gbọn. Ọ vbe gu iran vbọ la irunmwu ni. Ẹghẹ ni otu do la emọ ni wu, erha iye mẹ gha ru ne imẹ. Okhuo ne baba wẹ ne I ya gbẹn vbe ugbo, iye vbe ya sẹ, ọ ka vbe ghe obọ lẹ, irunmwu nọ tan nọ rrọọ. Ẹhẹn, orhiọn dẹgbe la mẹ wu. Eke ne ọ gha gie mẹ ye owẹ, Ẹgbọnsẹ Ọdekẹn, iye wẹ lare, unu gbe yẹn rrie na. Orhiọn vbe la mẹ wu. Emwi kemwi nọ, iye ọ rhie igiọdu ne ọmwa na ya wẹ. Ọ rhie iyobọ ne ọmwa, iyobọ ne emọ. Ne okiekie, iye ọ mu ẹmwẹ sẹ, iye ọ mu ẹmwẹ sẹ, ọ mu ẹmwẹ sẹ. Vbene ọ ta ẹre ọ khian wẹ. Ọ wẹ ne ọ ya ru emwi ni, wa wẹ irẹn a gbe uẹ, ọ gbe so a wẹ, la wa na, ọ wa mu ẹsẹ. Wa gele ya ru emwi dan ni, ọ dia khẹ ruẹ. Dia khẹ ruẹ onurho. Dọ ka ma wẹ iran gbe, ọ gele gbe uẹ. Iye ọmọ, ọ mu ẹmwẹ sẹ, ẹghẹ ne ọ ta ẹre ọ ya wẹ, ohoghe ẹre unu. Mother kills. A mother skills. There are things that mothers learn and know, which help them to do their work as mothers. Number one, time management. Time management. Good mothers, they know how to manage time. They wake up early and they sweep their houses early. And when it's time to go to farm or go to the market or go to school, they tell you it's time to go to school. They manage time well. They don't wake up late and then run around, and say, "Hey, where are you?" Oh, no. They wake up on time and they manage time well. Number two, good mothers, they are good communicators. Communication is what good mothers do. Good mothers know how to communicate. There are certain words that good mothers use that other people don't use. Good mothers, they tell their children, "Come, my son," or, "Hey, hello, my daughter," or, "What can I do for you, my dear, my very dear daughter or my dear son?" They use those good words. They know how to communicate and make you understand what they are saying. If somebody is saying something, let's say Baba is saying something, and you're going away, you don't quite understand, your mother will come and explain it to you what your father said. You see? Oh. They know how to communicate. Good mothers can talk to their daughters or their sons with the eye, with their eye. With their eye. When they close their eyes, it has a meaning. When they open it wide, it has a meaning. Good mothers, they know how to communicate. When they smile, it has a meaning. When they frown, it has a meaning. Good mothers, they are good communicators. Three, good mothers are good people management, people managers. People managers. You and your brothers and sisters, you are not the only members of the family. People will come and visit. Good mothers know how to manage them. How to make the food in the house go round everybody. Yes. How to provide room for everybody to sleep, even though there are only two or three bedrooms in the house. Good mothers know how to manage people. Even the car they drive, sometimes they use it like taxi. It is because they know how to manage people. When they go to school to pick their children, they pick their two children and they pick three other children. All five. They know how to manage people. Yes. Good mothers, they are problem solvers. Problem solving is good skill for mothers. Anything children are not able to do, they run to their mothers. "Mommy, look at so, so and so and so." The mother will take it up and take care of that thing. Even homework which the teacher gave them in school, it is their mother they will go and show it to. They know how to solve the problem. What children think cannot be done, oh, they think that's the end of the world. Mother will come and take care of it, and that's it. The children will smile. Good mothers are problem solvers. Oh, five. They are good, they have good organizational skill. Organizational skill. Good mothers, they know how to organize. That room for the children, she will come there and put the shoes in proper place, put the shirts in proper place, put the pants in proper place, put the towels in proper place. They know how to organize homes so that you don't find plates and spoons everywhere. So that you don't find towels and shoes everywhere. It is mothers who organize the homes and cars and everything. Good mothers, they have hospitality skills. Hospitality skills. Look at the hospitality skills. Good mothers know how to take care of people by cooking, cooking good food, making the food go round. They know how to manage oil and manage water. They know prudence. They teach hospitality and they take care of hospitality. Nobody goes around the mothers and become hungry. No. Mothers. Mothers. If you are a mother, if you are a woman, you learn these skills, and your household shall be fabulous. Emwi ne iye guẹ ye obọ, ne ọ guẹ ye egbe. Emwi ne iye guẹ ye egbe. Emwi ne iye ru ẹre, iran na guẹ ye egbe. Ẹre na khin o. Nokaro. Vbene a lu ẹghẹ hẹ, vbene a lu ẹghẹ hẹ, avbe iye iran rẹn, vbene a lu ẹghẹ hẹ. Iran ẹghẹ ne ọ khẹke ne iran lovbiẹ, iran i tama emọ wẹ, wa lovbiẹ o, wa lovbiẹ. Ẹdẹ soja sọnnọ. Ẹdẹ vbe gbe, ọkpọrọka vbe gbe, iran ka kpaegbe. Iran wa ma kpaegbe vbe ẹghẹ ni, ẹ ka ya kpolo, ẹ ka ya dọlọ, ẹ ka ya khuẹ, ẹ ka ya rrie evbare, a ka ya rrie eke na rrie. Iye ọrẹn ẹghẹ na, vbene ẹghẹ na ru emwi hia fẹfẹfẹ, ọ vbe kpaegbe, ọ tama ọmwa. De ọ ma he sẹ wẹ, fẹko wẹ, fẹko wẹ, ẹghẹ ye rrọọ. Iye nọ, ne ukpogiẹ eha. Vbene a guan hẹ, vbene a guan hẹ, iye, iran rẹn vbene a guan hẹ. Vbene a guan hẹ, de ta kiri guan, ọ ye tama ọmwa wẹ, fẹko ta. De ta suẹn suẹn, ọ wẹ tua nu muẹn. Iye ọre vbene a gia ọguọmwa guan hẹ. Iye ọre vbene a ya kan ọguọmwa guan hẹ. Ọ gha yan kan ọmwẹ ne ọ ya kha. Ọ sunu gba ọmwẹ ne ọ ya kha. Ọ sẹ okuẹkuẹn ọmwẹ ne iye ya kha. Iye ọ wa guọmwa guan vbe do hia fẹfẹfẹ. Ugbẹn so erha ọmwa na ta ẹmwẹ ma ọmwa. A ma na rẹn ototọ, iye ọ do tama ọmwa wẹ, wẹ emwi ne erha wẹ ne u ru. Ọ do gbe ta igbava igbaha. Emwi ni do de wa wa wẹ do emwi ne baba khare. Iye nọ, iye si nọ. Ukpogiẹ eha. Vbene a sue ẹvbo hẹ, vbene a sue ẹvbo hẹ, iye ọrẹn vbene a sue ẹvbo hẹ. U gha na vbiẹ vbe uwa, eha kan ẹre nọ. Na tie bedroom ughe eha. Avbe etuẹn ghẹ rre, de emwi ukpo nọ o, deghẹ de Sunday nọ iran rre. Iye ọrẹn vbene a mwamwa hẹ ne ọ na gu ẹvbo hia. Ugha, ọ gha rhuẹn eha, ọ do khian ugha ne ọ gu arhuẹn ihinrin. Iye ọrẹn vbene a wẹ wẹ hẹ. O! Iye ọrẹn idọlemwi yi, idọlemwi yi. Vbene a dọlemwi yi hẹ. Emọ eso a viọ eke sukuru rre, iran viọ ibata ku ọkpọnọrọ. Iye do viọ ẹre, ọ ya viọ ẹre ye ugha. Eke ne ọ khẹke. Emwa eso ẹwu ni a yọ ẹre, iran vbe fi ohuẹn ikpatako. Iye vbe do rhie ya rhie ye uwa. Ọ zẹ wẹ, ọmọ ni do rẹn wẹ, a i viọ ibata ye ọkpọnọrọ, a i viọ ẹwu ye ohuẹn ikpatako. Duvwẹghẹ, iye ọrẹn na dọlemwi yi, ọ miẹn eku ye, ọ miẹn uwẹn otọ, ọ rhẹ ya fẹ, ọ do kpẹ, ọ ye sẹsẹsẹsẹ. Iye ọrẹn, ọ vbe sẹtin ma emọ ẹre. Iye ọrẹn, imamwaemwi. Iye ọrẹn, imamwaemwi. Vbene a mamwaemwi hẹ nọ na rẹn, iye nọ. Imamwaemwi, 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 imamwaemwi. Vbene a mamwaemwi hẹ nọ na ma iye ọrẹn. Ọmwa ke na ke ọkpan yi vbe a kpẹ nẹ. Ọmwa ke na viọ urhukpu yi vbe a ya wan mẹ nẹ. Ọmwa ke na viọ ukpọn na họhọ nẹ, ọmwa ke na viọ yi ka na mwamwa. Ukpọn na ma he họhọ na ya, ọ vbe rẹn ke na viọ yi. Ewu ta na wẹ na yọ, ọmwa ke na ya viọ yi, iye ọ mwamwa, ọ wa mwamwa, ọ vbe mwamwa ẹre. Ọ ma mwamwa ya hia ro yọ. Erha uwẹ vbe iye uwẹ ma vbe wẹ, uwẹ ma mọ ẹre o. Ne okiekie, iye ọ ma mwa ile emwi kevbe eghọ, ile emwi kevbe eghọ, ile emwi ọre ile evbare. Evbare ne a le vbe owiẹ, iye ọrẹn ẹghẹ ne a suẹn a le. Ugbẹn so te da le ye otọ kha ẹdẹ na khuẹ. Iye ọrẹn. Eghọ, ọ diọn eduẹ na i gha ra ẹnẹ vbe ohẹ ne agbọn hia do koko rriọ. Eghọ, iye ọrẹn. De evba emwa na gbabọ iye dẹghẹ nẹ. Unu iyan na fian ya khe, na ya koko ẹgbẹe vbe iye ọnrẹn. Ena ya fẹ Osanobua ya wu iye. Avbe iye ya do gba ọghe ima, ya gba ọghe ẹvbo, kilo siki na ye na. Wẹ vbe ru ẹre ne u vbe gba tama wẹ, vbe ma wẹ ẹre. Ne okiekie na ya mu ẹmwẹ na ye otọ. Biblical roles of a mother. The Bible has roles for mothers to play. Number one, prayer for children. Mothers should pray for their children. And when mothers pray for their children, it comes through in their lives. Even the way they will hold their children when they are saying the prayer, the prayer will come through in their life, go into their brains, and have meaning. Yes. Number two, mothers, they teach them, they teach children, they teach children. Mothers are teachers. They are expected to teach their children how to brush their teeth, how to take a shower or take a bath, how to lace their shoes, how to wash dishes, how to grind pepper. Mother teach, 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 teach. Children have to be taught. If they are not taught, they will not know. Mothers are teachers. Three, mothers are role models. Mothers, every mother is a role model. A role model is putting yourself in the place. Whether it's how to dance, or how to sing, or how to be honest, or how to be clean, or how to apply yourself to work. Mothers apply themselves to all this so that their children can copy them. Four, mothers, they teach children godly faith. Godly faith. Mothers teach children to trust in God, how to follow God's commandments and statutes. Mothers teach children. And when these children, they learn from mothers, they take those things seriously. Most great men in faith, in Christian faith today, or even before now, they learn much from their mothers. Saint Augustine, he said his mother used to cry more than children who were beaten by whips. Cry over his life, and he became a great Christian, a great theologian, Saint Augustine. Oh, mothers are character builders. Character builders is mothers who build character in people, in children. They teach children to be honest. They teach children not to steal. They teach children to be hardworking. They teach children to be forthright. They teach children to be courageous. Yes. Mothers use words and actions to teach children to build their good characters. Mothers, they teach children with wisdom training. Wisdom training. Mothers teach children with wisdom. And they use those words that multiply in the minds of children. Mothers teach children that they themselves, mothers, will not be there forever. Yes, they have illustrations that will make children understand issues. That's why we say in Edo, when a mother is throttling her children, children who don't have mothers, they will be collecting those advice, those counsel with their ears. These things I say now, they are found in the Bible. Proverbs chapter 1, verse 8, 29 and 15. Emwi ne Osa wẹ ne iye ru ne emọ. Emwi ne Osa wẹ ne iye ru ne emọ. Vbọdian khin? Ne okaro, erhunmwu, erhunmwu na ne emọ. Ne erhunmwu ne emọ. Ne erhunmwu ne emọ. Iye ọ khẹke wa ne erhunmwu ne evbi uwa. Erhunmwu ne iye na ne ọmọ, ọ sẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Vbene ọ mu ọmọ, vbene ọ viọ obọ yan izabọ, vbene ọ viọ obọ yan uhunmwu ya ne erhunmwu nẹ, erhunmwu ya sẹ nẹ. Ukpo eva, ma iran emwi, u ma emọ emwi, a ma emọ emwi. Emọ wa rẹn emwi kẹ emwi rre, a ma ọmọ emwi na kpakun. A ma mọ vbene a ya khuẹ. A ma mọ vbene a ya khuẹ ne egbe na wan. Ekẹ na khuẹ ni wẹ bu a khian ya ma ẹre. A ma mọ vbene a kpọkpan. A ma mọ vbene a ya guan. A ma mọ vbene a ya, emwi hia, iye ọ ma emọ, emọ hia, a ma emọ emwi. Ẹ ne uwa biẹ ọmọ fiagbọn, u ma rẹn emwi rhọkpa. U ma ma emwi rhọkpa, ẹ vbe rẹn emwi rhọkpa. Emwi ne a ma mọ ẹre ọ mọ rẹn. Ne ukpogieva. U ye emwi wu iran, ye emwi wu iran, a ye emwi wu emọ. Emọ gualọ pen ne iran ya gbẹn emwi, iran gualọ ibata ne iran gba, iran gualọ emwi ne iran ya, evba khuẹ ne iran ya khuẹ. A ya wu iran, a viọ ẹre ne iran. Ẹ na wa, a ye emwi rhọkpa ne emọ, vbe ọ ya na miẹn? Ẹ te uwẹ i wẹ ne ọ ya rra. Emwi ne emọ gualọ, u ya wẹ, u viọ ẹre nẹ, de ta dọ, ta dọ, u viọ ẹre nẹ, u ya wẹ, wẹ rẹn iye ọvbehe rrọọ nọ na rhie, sokpan u te ya rra, ẹ gie ọmọ ya rra, ye emwi wẹ. Owẹ na zẹ vbe otọ, owẹ na zẹ vbe otọ, owẹ ne u zẹ vbe otọ, ẹ mọ avbe zẹ, ẹdagbọn rẹn. Owẹ ẹmwata ọ mọ a lele. Owẹ ghe ebeleku, ẹ ọ mọ a lele. U gha ọmọ, u gha zẹ owẹ esi vbe otọ ne owẹ mwẹ ke na lele ukpo wẹwẹ. Ukpo wẹwẹ, ẹ i mọ a lele. Ye iyayi Osa wu iran. Ye iyayi Osa wu iran. Iyayi Osanobua ya wu emọ. Iyayi Osa wu emọ. Ne iran mu ẹtin yan Osa, u ma iran re. Ne iran wa na erhunmwu Osanobua, u ma iran re. Iye ọvbehe rrọọ ne iran khian na ya, iran vbe rrọọ vbe school, ọ vbe ma sokpan owa. Ẹ a ke ma emọ mwẹ ne iyayi Osa. Ne iran mu ẹtin yan Osa, ẹ iran mu ẹtin yan ebo, ne iran mu ẹtin yan esu. Uyinmwẹ esi, u ya wu iran, uyinmwẹ esi. Uyinmwẹ esi, wẹ ya mwẹ uyinmwẹ esi, wẹ ni ye, ni wẹ mẹ ke na vbe ya mwẹ uyinmwẹ esi. Ẹ sa iran fi ebeleku, ẹ sa iran to ohoghe, ẹ sa iran ye okhian wẹ ne ọ ma gba. Na miẹn ghe ni wẹ i do, ẹ wẹ vbe lele. Ẹmwẹ ne ọ gbae, ẹwaẹn ne ọ gbae, u ya ma emọ mwẹ. Ẹwaẹn ne ọ gbae. Ẹwaẹn odukhun kiri. Wa kpe itan ma emọ, u rhan otọ ẹre ma rẹn, ne ẹwaẹn ne ke na gba. Ọ họn emwi ne u tae, ọ da họn emwi ne u tae, eke ne ọ rhie sẹ uhunmwu otagbọn, ọ khian ye rre ẹmwẹ ne u tae. Vbene ima rre ẹvbo ebo na, ma ye rre ẹmwẹ na rhie ima tae, kevbe ne I ye ima tae. Ọmwa ne ọ mu egbe agbọn, ẹ i danmwẹ a yan emwi ne u kie oya. Ọ wẹ owiẹ, a ya to uhunmwu ne ọ mu okhuẹ. Ẹhẹn, a rherhe kpaegbe, a to uhunmwu ne ọ mu okhuẹ. Ọ gha ma sabi wolo, wolo, ẹhẹn, ya te emwi ne uwẹ ni sẹtin ru. Ẹmwẹ ne ọ gbae. Ẹmwẹ ne ọ gbae. Itẹn ne do ya te na ya khian agbọn ma emọ ẹre. Ẹmwẹ Osanobua ke ladian o, ne ima ta na. A ta ẹre nẹ ọghe na. We come to the end of today's discourse. Happy Mother's Day to all women. Sunday is Mother's Day, but we give it to you today on this program. Happy Mother's Day to all women. All women are mothers, and God created them so. We adore them, we love them, we praise them, we celebrate them. Those who are not alive, we thank God for their lives, wherever they are. Those who are alive, we adore them, we respect them, we celebrate them. Happy Mother's Day to all women. A ta ẹre nẹ ọghe na. Ikhuo hia, wa hia, wa bẹ ẹdẹ iye. Wa hia, wa bẹ ẹdẹ iye. Usiẹn ẹre na de Sunday, uza nọkhua, ọ ẹdẹ iye. Ma tu uwa hia o, ikhuo hia fẹ, ke ne ọ mwẹ emọ ke na. Ikhuo ni, avbe iye ima ni rre ẹrinmwi, emwi ne iran ye ewu. Avbe iye ima hia fẹ ne ọ rre agbọn, ikhuo hia fẹ ne ọ rre agbọn, ma ni obọ ne uwa o, ma ghọghọ uwa o, ma tian uwa o. Wa bẹdẹ o iye. Ke ẹkpa ya susiẹn, ma hia tie ọbẹdẹ iye ma wa o. I gha ta ẹsẹ ọghẹdẹ nẹ, emwi ma ta ya fẹ, wa gia la ma rhiọn, ma rhie ọghọ ni iye. Ọ vbe okhian ima na, ọtẹn ima ne okhuo nọ, ma rhie ọghọ ne iran. A ta miẹn emwi ne a ta, ehia rre oku mwa na ẹdẹ na rẹ, ya kpẹre ne iran ne iran họn. Iran ni rre iyeke orhiọnmwẹ, iran ni rre iyeke ọvia, iran ni rre uwu esan vbe odọ, wa kpẹre ne iran ne iran họn. Mu fi ọkẹn gua, kpẹre ne iran ne iran họn emwi ne a ta ẹre na. Osanobua nọ ya wa fiangbe ne ima hia o. Isẹ. Whatever we have said today, the program of today, play it for others to see. Yes, send it to other people to see. Yes. Yes, forward it to others to see. Yes, share it to others to see, to listen to it. It will be a blessing to all of us. Amen. Greetings to you. Those are people who are at home. We have six people over there. God bless you. And our brethren who came today, Kingsley of Yasuke, God bless you. Kes Fitness, God bless you, my brother. Krista Claire, God bless you, my sister. I'm glad you came to support me. You are the only three people who came to support me today. God will remember you always in your lives. Amen. Our regards to our parents, our regards to our brethren. We come back here on Friday and let us celebrate again and learn more about Edo culture. Until then, God bless you. My regards to your family, you and your family. Bye bye. Bye bye. I may not send you a reminder because we all know Wednesday and Friday, that's it. Same time. Let us come, even if you don't have a reminder. Bye bye.